fer, se ti premie reynion ki pou enn set up enn komite ki pou travay lor bann rekomandasion ki ti fer dan rapor Lam Shang Leen lor kreasion enn Drug Offenders Administrative Panel. La, se ti nou premie reynion kot nou zwenn diver minister, ti ena osi Attorney General, Minister Lasante ek bann reprezantan bann ONG, le National Drug Secretariat, apre DPP, so biro, nou asize, nou diskit enn kout ki model inn propoze dan le rapor, nou get enn pe bann lexanp ki ena, sirtou lexanp Portugal, parski laba, le sistem ti mete an plas pou aret anvway bann konsomater dan prizon. E la, nou etabli enn technical committee ki pou koumans travay lor kouma pou fer li, ki zafer nou bizin gete, epi bizin revwar nou lalwa, pou get enn kout nou sistem de lasante osi, ki bann tretman pe ofer a bann dimoun ki depandan bann sibstans, e la nou pou get enn kout ki bann kriter pou met an plas pou set up le DOAP, kisannla pou lor la, e osi kouma pou definir ki bann aksion ki le DOAP pou kapav fer. Be, les ONG toultan nou pronn lefe ki bizin enn distinksion dan lalwa ant bann konsomater ek bann trafikan, biensir. E la, se enn konkretizasion de seki nou, bann pledwaye ki nou fer pandan plizier zane. Parski pou nou, enn dimoun ki pe konsom enn sibstans, sirtou, toudabor, si ena enn problem, se enn problem de sante, se enn problem sosial, li pa neseser vinn enn problem lalwa. Parski sa, li amenn boukou plis problem, parski kan nou aret enn dimoun, met dan prizon, li sorti avek enn sertifika karakter ki sal, li pa gagn travay, donk le sik de povrete kontigne, kontigne, kontigne. La, nou pou gagn lokazion konkretman adres sa. Mo espere ki nou pa pou tro tarde. Mo kone ki nou ena enn reynion ki pou fer dan le prosenn trwa semenn. Mintnan, atraver bann rekomandasion ki nou pou fer, biensir, pou bizin anvoy sa le High Level Drugs and HIV Council, kot lerla, le Premie Minis avek bann lezot minis ek bann lezot dimoun ki lor la, bann manm, pou deside pou al delavan avek sa rekomandasion la, ouswa si bizin modifie li, dan ki fason pou modifie li, pou kapav konkretize. Nou pou get enn kout, me sirtou, lefe ki nou bann ONG ti prezan, sirtou ek Minister Lasante, ti la, nou dir ki bizin bann exper ki forme dan adiktolozi, biensir, avek ena enn lien avek ledikasion. Donk, pou linstan, se sa mem sa ki nou met delavan. Vwala. Sa laspe fam la inn pran an konsiderasion dan sa komite la, li enn zafer bien inportan. Parski deza ki ladrog, lakonsomasion de drog, li enn problem tre konplex, pou lafam, li vinn doubleman konplex. E la, lefe d'être sur ce comité, li pou permet nou, an mem tan, pou enn fwa, a Moris, kouma dir, nou pou, an mem tan ki nou pe met enn zafer an plas, ena laspe bann zom, zot problematik, me ena osi la problematik de la fam an elmem. E sa, se enn bon kiksoz. Azordi, nou premie reynion, se pou gete zisteman, nou elabor tou bann problematik d'une manière générale. Nou prosenn komite, nou pou vinn avek bann zafer pli konkre. E a se moman la, la, nou bizin reflesi mintnan. Sa, le travay dwa komanse de refleksion de la realite morisienn e du problem a Moris, pou ki nou kapav met bann zafer ki kadre e ki reponn o bezwin isi a Moris. Alor, si enn misie li konsome, souvan, he is on his own. Setadir, le problem tous li. Li pa tro gagn traka si ena madam, si ena zanfan, ena tou sa. Tandi ke kan enn fam li konsome, se tout lafami ki ebranle, ena bann zanfan, e apre, kan li anvi reabilite, li anvi resorti. Kouma li fer? Kan li inn sorti dan prizon, kan li inn sorti dan enn sant de reabilitasion, souvan li retrouv li ek so bann zanfan tousel. E li bizin trouv enn travay, li bizin trouv enn lozman, li bizin trouve kouma li pou fer pou grandi so bann zanfan. E sa, li enorm, sirtou dan lakonzonktir aktiel a Moris, ki enn fam bizin limem, kouma dir, limem papa, limem mama. E si li konsome, li resorti, deza li resorti frazilize, e kouma li fer fas avek so fami, so responsabilite familial e so responsabilite de limem? Kouma li fer pou viv?